Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ача-пӑча радиовӗ «Деткидс» журнал, «Разгонпа ананас» вӑйӑ центрӗсем тата «Ҫӗнӗ вӑхӑт» типографи ачасем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. 8 ҫула ҫитмен юраташша ӑста шӑпӑрлансене «Мадагаскар» суту-илӳ центрӗнче хапӑллаҫҫӗ. Пӗчӗк те пултаруллӑ пулмалла кӑна, унтан ытла ним те кирлӗ мар. Пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗт тытнӑ ачасен ӑмӑртӑвне пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ пулин те хутшӑнакансен хисепӗ пысӑк. Хӑй тӗллӗн е ушкӑнпа юрлакан-ташлакан ачасен пултарулӑх тупӑшӑвӗ ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен пырать. Ачасен кунӗнче вара тӳресем суйласа илнӗ чи пултаруллӑ шӑпӑрлансен концертне йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесӗр хӑвармӗҫ.